Ay, yung anak, yung... 1 minute. Ay, alam ko na. Wait lang tayo. Wait, 1 minute. 1 minute na lang! 1 minute! Ala, nakapula na rin ng anak ko. Anak! Eh, naka-rate na rin! Ay, gags. Nasaan na? Naka-rate na tayo lahat. Perfect. Sinunod na ako. Uminom ko kanina, straw ko. Let's go. Straw. Saan yung straw ko? Yung my birthday daw, di naka-rin. Ayan! Black pa talaga. Happy birthday, Father! Happy birthday! Happy birthday! Wala, may dragon dance. Wala. Ganun. Happy birthday, happy birthday. Ayan naman. Beats ko, may sayaw na. Happy birthday! Yan. Ito cake, father. Hello? Cake. Uy, nag-iba yung kanta, Father, Yan. bilisan niyo Happy po. birthday, father! Father, bilisan niyo bago ako maban. 1, 2, 3. Happy birthday! Galing. Tapos ay nag-aalam. Happy birthday po, Father! Happy birthday! Thank you. Yeah. Okay, bye-bye. Oh. Parang ano ba? After kumain sa birthday yan, babay na. Parang ano lang, hit and run.